Selamat perpulungen, banci kam tedis kerina. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan bagi si isuratken i bas Johanes 14 ayat 10, bage pe ayat 2, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan. Janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Mari sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 500 bait 1 ras 2, Perkuah Atendu. Alu mehamat, perpulungen banci kam kundul kerina. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Masmur 68 ayat 8 seh 19. O Dibata, tupung bangsaNdu ibabaindu erdalan arah taneh si mesawang, doni nggirgir, langit ngamburken udan. I adepenNdu, o Dibata, Deleng Sinai mugur-ugur. IberekenNdu ras tentarana, diberu-diberu i rumah mbagi-mbagiken barang rampasen. Tempas nderapati si nilapisi salu pirak, dingen kabengna erndilap-ndilap erkiteken emas murni. Engkai maka kam tading i bas karang biri-biri tupung paksa erperang? Deleng Salmon ersinalsal desken salju, tupung si Mada Kuasa engkerapken raja-raja i je. Deleng Basan lanai tanggung ganjangna, deleng e melala ancuk-ancukna. Engkai maka i das ancuk-ancukna si meganjang e, Deleng Basan cian ngenen Deleng Sion, si ipilih Dibata man inganna tading. I je Tuhan tading seh rasa lalap. Salu gereta si nteguh, buena meribu-ribu, Reh Tuhan i Sinai nari ku inganNa si badia. Tuhan nangkih ku ingan si meganjangna, ingan e jadi inganNa tading. Ibabana nterem kalak tabanen. I bas pemberontak nari pe ialokenNa persembahen. Seh jenda pengogen si pemena, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami, Dibata si erkuasa i doni ras i Surga. I bas wari enda iperingeti kami me kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, si ncidahken tuhu-tuhu Ia Raja si menang, Raja si erkuasa i doni ras i Surga, janah nikapken ingan i Surga man kalak si setia man baNa. E maka Tuhan, kami enggo sikap ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam erkelangken kemahenNdu, gelah tuhu-tuhu kataNdu enda petetap ukur kami, mpegegehi kami, mabai kami megenggeng setia man baNdu, mbarken berita keriahen e arah perukuren pengerana ras perbahanen kami. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu. Pasu-pasu tep-tep anak-anakNdu si ndengkehkenca. Gelah tuhu-tuhu kataNdu enda bagi benih si iamburken i taneh si mehumur, turah, erbuah, erkinata bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, ras aloken kami kataNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga wari enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 1, ayat 6 seh 11. I teruh judul perikop Jesus iangkat ku Surga. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Asum rasul-rasul pengka ras Jesus, isungkunna Jesus nina, "O Tuhan, genduari kin ateNdu manteki kerajaan Israel mulihi?" Erjabat Jesus man rasul-rasul nina, "Kerna si BapangKu metehsa, la perlu itehndu ntah ndigan jadi. Tapi ialokenndu pagi gegeh, asum Kesah Si Badia seh man bandu, janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban, i Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Kenca ikatakenna si e, iangkat Ia ku Surga i lebe-lebe rasul e nari. Jenari lit embun ngelegini Ia erbahanca lanai Ia idah rasul-rasul e. Asum rasul-rasul e natap denga ku langit kempak Jesus si enggo lawes e, rempet tedis dua kalak dilaki i deherna. Uisna mbentar. Nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bagi enggo idahndu Jesus iangkat ku Surga, bage ka Ia pagin reh mulihken." Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Arapen ras toto kami tetap lit kemalemen ate bas kita ras keriahen ukur. Kekelengen Tuhan, wari enda kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. penungkunen man banta kai erti ntah pe makna kenangkihen Tuhan Yesus e ku surga. Adi Natal sieteh, kita mperingeti ketubuhen Yesus si jadi Juru Selamat. Jumat si Mbelin sieteh, kita mperingeti Yesus si megenggeng kal ngalaken kiniseran guna nelamatken kita, seh maka mate Ia guna kita. Paskah sieteh, ermeriah ukur sipuji, ersurak kita erkiteken kemenangan Yesus Kristus naluken kematen. Ras kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. Nah, penungkunenna, kenangkihen Tuhan Yesus Kristus, kai nge si peringeti? Apakah kita merayakan kepergian Yesus ke surga? Berarti kan Yesus meninggalkan kita. Adi tadingkenna kita, engkai maka sirayaken, ma bage? Biasana ceda nge ate adi sirang, perbahan lanai jumpa. Perpulungen si ningkelengi Tuhan, bagenda i bas kata penaruh bas liturginta, kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta. Maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pagi, bengket me kita ku surga. E me ingan si enggo sikapken Dibata. Ma e si isuratken i bas Johanes 14 ayat 1 ras 2, janah e berita si petetap ukur manusia erpengarapen man Dibata i bas liturgi si enggo ogeken pertuanta ndai. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu. Ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Jangan gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah. Percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu." Em si maba keriahen ukur man banta, enggo lit si njamini kita. Yesus Kristus. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas pengakun kinitekenta me isuratken. Nangkih ku surga perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Nah, bagin enda harus simengerti labo erkiteken posisi ya, labo erkiteken lokasi. Ula kari adi Yesus arah kemuhen, berarti Dibata arah kiri. Adi bage, apai nge si belinen? Kemuhen ntah kawes? Adi bage, Kesah Si Badia i ja ka? Bage megati kita. Tapi ikataken perkundulna arah kemuhen Dibata itu pengertian secara rohani yang mendalam. Lit telu pengertinna. Adi kita tiap kali wari Minggu ngatakenca nangkih ku surga perkundulna arah kemuhen Dibata, yang pertama artinya berdasarkan Kitab Suci adalah Yesus Kristus ialo-alo alu dem keriahen ukur. E makna kundul arah kemuhen Dibata. Jadi Dibata ras segenap warga surgawi ngalo-ngalo Yesus i bas keriahen ukur. Erkiteken Jesus e me Anak si nikelengi Dibata. Adi sinen i bas Matius 3 ayat 17, sanga Yesus iperidiken Johanes, kenca ia ndarat i bas lau nari, jenari terbegi sora i surga nari ngatakenca nina, "Enda me AnakKu si Kukelengi, Ia me si ngena ateKu." Ras erkiteken ketutusen kinigenggenggen Jesus ndalanken perintah Dibata, maka gundari ialo-alo, e maknana. Kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus, e ncidahken uga riahna ukur Bapa nandangi Yesus. Erti peduaken kerna kundul arah kemuhen Dibata e me tempat pemenang. I bas pemahaman kalak Jahudi, dan mungkin dalam lingkungan negara-negara yang pada waktu itu masih sering berperang, Setelah orang yang bertempur dalam medan peperangan pulang, ia diberikan tempat di sebelah kanan oleh raja. Jadi kalau ada tentara atau panglima perang pulang dan menang, ipekundul ia arah kemuhen raja. Jenderal yang menang, jenderal yang begitu penting duduk di sebelah kanan. Wari enda, kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga ras ia kundul arah kemuhen Dibata, kita enggo ngataken Yesus pemenang i bas ngelawan peperangen, nandangi kuasa setan, nandangi kuasa kematen. Maka ia kundul arah kemuhen Dibata. Kita punya Allah, Allah pemenang. Erti peteluken kundul arah kemuhen Dibata e me i ja enggo ibereken Dibata kuasa man Yesus i doni ras i surga. E maka banci sinen i bas Matius 28 ayat 18, ideheri Jesus ajar-ajar jenari nina, "Enggo ibereken Dibata man bangku kerina kuasa i surga ras i doni." Dan itu terjadi karena kalau kita bandingkan di Filipi 2. Filipi 2 ayat 7 seh 11. Arah ukurna jine itadingkenna kerina si lit i bas ia, jadi seri ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juah-juah, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurna, janah patuh ia man Dibata seh matena pe, e me mate i kayu persilang. E maka i bas paksa si e, kalak Jahudi termasuk Saulus tidak bisa menerima secara logika orang yang mati di kayu salib diangkat jadi Tuhan. Karena dalam aturan orang Jahudi banci sinen i bas kitab Imamat, orang yang mati di kayu salib orang terkutuk. Em si mbabai erburak-burak ukur Saulus guna mbunuhi kalak Kristen. Sabap ini adalah ajaran sesat, sekte, bidat si mbabai ku kebenen. Mana mungkin orang yang mati di kayu salib diangkat, dipercaya jadi Tuhan? Tapi ketika Paulus ketemu dengan Yesus, berubah semuanya. Perpulungen kekelengen Tuhan, erkiteken si e, Filipi 2 ayat 9, ipehaga Dibata kal ia, ibereken Dibata man bana kuasa si meganjangna kal. E aloken Yesus bukan dengan gampang, walaupun itu adalah haknya, tapi karena perjuangan darah, air mata, dan kesah. Meteruk ukurna janah patuh ia man Dibata seh matena pe. Ibereken Dibata man bana kuasa si meganjangna kal gelah kerina si nggeluh i surga, i babo doni ras i teruh doni erjimpuh nembah man bana. Yesus adalah Raja, penguasa di bumi dan di surga. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, tep-tep kali kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus, janah puji Tuhan bas negaranta enda jadi sada libur, tanggal merah. Itu mau mengatakan negara kita menghargai sekali peristiwa ini. Peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus labo saja merupakan catatan sejarah. Engkai kataken catatan sejarah, sebab lit si naksikenca. I bas bahan khotbahta me ikataken, Perbahanen Rasul 1 ayat 9. Kenca ikatakenna si e, iangkat ia ku surga i lebe-lebe rasul e nari, jenari lit embun ngeligini ia erbahanca lanai ia idah. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka, dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Jadi ini bukan mitos, ini bukan dongeng, ini peristiwa sejarah. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus, labo terjeng sejarah, catatan sejarah, tapi juga punya kandungan amanat atau perintah. Bas ayat 8, Perbahanen Rasul-Rasul 1. Tapi ialokenndu pagi gegeh, asum Kesah Si Badia seh man bandu, janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban. I Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Jadi genduari mulihi ipersingeti man banta bahwa kita enda e me persuruhen Dibata, nehken Berita Si Meriah e bagi temanta minggu enda. Ndaksiken Yesus ku belang-belang doni. Perpulungen kekelengen Tuhan. Tep-tep kali kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e mpersingeti kita bahwa lit tanggung jawabta. Bahwa lit ibereken Tuhan tugas man banta sedekah kita nggeluh i doni enda. Nehken Berita Si Meriah. E maka, siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus yang naik ke surga adalah Kristus, Raja Pemenang. Siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus yang naik ke surga adalah Kristus yang mengutus kita untuk mengabarkan Injil ke seluruh dunia. Siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus yang naik ke surga adalah Kristus yang bersama dengan Bapa mengutus Kesah Si Badia atau Roh Kudus guna nampati kita ras gereja. Kalau kita melihat perjalanan jemaat mula-mula di abad pertama, kita mengetahui bahwa orang Kristen pada waktu itu tidak hanya minoritas. Orang Kristen berada di kalangan bawah. Teremen paksa si ngaloken Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna e me budak, nelayan, kalak musil, orang di pasar, ras sitik denga kal konglomerat, pejabat-pejabat tinggi, atau orang-orang penting di tengah-tengah masyarakat paksa si e. Dari antara 12 murid Yesus, teremen nge ia nelayan. Si cukup berpendidiken mungkin banci kataken Matius pemungut cukai. Perpulungen kekelengen Tuhan. Pengaruh Berita Si Meriah e di awal, di jemaat mula-mula dari grassroots. Mulai dari lapisan yang paling bawah sekali. Yesus menjadi teman dari pemungut cukai, dari orang-orang berdosa. Ia menerima orang-orang yang dibuang oleh masyarakat. Kenca si e 300 tahun kemudian, 300 e labo kentisik e perpulungen. 300 tahun kemudian kita melihat pengaruh kekristenan luar biasa si mabai Raja Konstantin, Kaisar Konstantin paksa si akhirnya berlutut di hadapan Yesus dan mengakui Dia sebagai Tuhan. 300 tahun. Labo kentisik. Jadi dari abad tahun pertama sampai 300 tahun, gereja mengalami penganiayaan, pembunuhan, pengucilan, penyiksaan. Mbue si mate martir erkiteken kinitekenna man Tuhan, mereka dibunuh. Karena imannya kepada Tuhan, mereka mati syahid. Penungkunannya, siapa yang membuat mereka kuat? Adi searching di Google pada waktu itu, di awal-awal kekristenan, pada Kekaisaran Nero, ketika mereka menangkap orang Kristen, mereka pepulung bas sada ingan bagi auditorium si galang kal, e maka tamana i tengah ingan e, ingan gladiator berperang. Ia kundul, lit ingan kundulna i sekeliling ingan e, gitu ya. E maka kenca si e pepulung je kerina kalak Kristen, lepaskenna singa-singa. Dan orang-orang yang menonton itu tertawa. Tertawa terbahak-bahak. Tapi mereka tidak mau mengkhianati Yesus yang mereka percaya sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. Dari mana kekuatan mereka? Dari mana mereka bisa bertahan walaupun nyawa taruhannya? Em erkiteken Kesah Si Badia. Bagaimana mereka bisa bertahan bila tidak ada penolong yang setiap saat berada dengan mereka? E gegeh kuasa Kesah Si Badia. Em si enggo janjiken Yesus ras enggo teridah. Johanes 16 ayat 5 seh 7, "Genduari lawes me Aku ndahi si nuruh Aku, tapi sekalak pe la kam nungkun ku ja Kam lawes. Genduari megogo atendu erkiteken enggo Kukataken si enda man bandu. Tapi Kukataken man bandu si tuhuna man bandu, ulin kap Aku lawes. Sebab adi la Aku lawes, labo reh penampat e. Tapi adi lawes Aku, Kusuruh me ia ndahi kam." Kesetiaan mereka selama lebih kurang 300 tahun akhirnya membuahkan seorang kaisar bertekuk lutut, menyatakan Yesus adalah Tuhan, sehingga agama Kristen pada waktu itu menjadi agama yang sah. Adi sinan bas perjanjian padan si ndekah, megati sibegi bahwa orang yang diberkati Tuhan adalah yang mendapatkan berkat, mendapatkan jabatan, sehat-sehat, bayakna murah. Orang yang taat pada Tuhan diberkati, orang yang tidak taat dihukum. Itu gambarannya. Walaupun itu nanti diubah di kitab Ayub dan di Pengkhotbah. Tapi kenca Yesus nangkih ku surga, la bage perdalanen kalak Kristen. Kalau Tuhan berkuasa, kenapa Dia tidak menyembuhkan aku? Kalau Tuhan berkuasa, kenapa la ikepkepna kami? Engkai pediatna Kaisar Nero mbunuhi rasul-rasul ras kalak Kristen? Kan itu pertanyaannya. Engkai maka pediatna Petrus, kalau menurut tradisi, mati terbalik di kayu salib, kepala di bawah? Di mana kuasa Tuhan? Tapi perpulungen, justru dari peristiwa-peristiwa itu kita nggejapken kuasa Dibata dalam penganiayaan, dalam kesulitan, dalam kesempitan, dalam desakan, dalam penderitaan politik, ekonomi, dikucilkan erkiteken sosial, ras, kedudukan. Tapi orang Kristen tidak mau berkompromi. Lebih baik aku mati daripada aku melacurkan kinitekenku. Demi jabatan, aku tinggalkan Tuhanku. Adakah kita yang seperti itu? Tapi jemaat mula-mula tidak begitu. Di mana kuasa Tuhan? Kuasa Tuhan justru menguatkan untuk tetap bertahan. Kenapa? Karena hidup bagiku Kristus, mati adalah keuntungan. Tapi kita jangan cari mati. Kalau Tuhan katakan belum saatnya mati, ula ka pelebei kehendak Tuhan. Maka gelah jumpa aku ras Tuhan, berat nari nge pendeta. Ih, la tanggung. E maka mate saja aku, ndelis kam. Eh lang, eh salah. Tuhan mengajarkan kita untuk setia. La kam kutadingken melumang, nina Tuhan. Jadi ketika kita memperingati kenangkihen Tuhan Yesus, bukan berarti kita ditinggalkan, tapi justru kita disertai melalui Kesah Si Badia. Ras i bas Johanes 14 ayat 2 ndai si jadi berita si petetap ukur, "I bas rumah Bapangku mbas ingan, janah lawes me aku ningkapken ingan man bandu." Tuhu kap enda, adi lang labo kukataken bage man bandu. "Jikalau aku tidak pergi, tidak ada yang menyediakan tempat bagimu," kata Tuhan. Andiko, enggo lit inganta i surga bagi orang yang setia kepada Tuhan. Dan ini berita sukacita perpulungen. Bayangkenndu bagenda. Manusia tidak akan pernah dapat menghampiri tahta Allah dengan usaha dan kekuatannya sendiri. Kenapa? Allah yang suci dan kekal tidak akan dapat dijangkau oleh manusia yang berdosa dan terbatas. Bagaimana mungkin sesuatu yang terbatas, yang dicipta, yang bisa rusak, menghampiri Tuhan yang tak terbatas dan kekal? Dan hal ini hanya mungkin adi Dibata si erkuasa e, si la terbatas e, si kekal e, si la banci rusak e, mau turun dari surga ke bumi. Kenca si e perlengkapina ajar-ajar 3,5 tahun, mulihken ka ia ku surga guna nikapken ingan man kalak si setia. Itu Allah kita. Adi lang labo lit gegehta, kita yang terbatas menghampiri Allah yang kudus. Tapi Allah kita turun dari surga ke bumi, mpersingeti kita, mperlengkapi kita guna ngelakoken si ngena atena, setia. Dan dia kembali ke surga bukan berarti bye-bye sayang nadingken kita. Kusikapken ingan man bandu, nakku, kenca e mulihken ka aku ndahi kam. Kalau agama-agama lain hanyalah one way traffic in human effort. Hanya satu arah. Bagaimana manusia berusaha untuk mendapatkan keselamatan. Tapi kekristenan percaya kepada sistem keselamatan two way traffic. Kita percaya pada sistem dua jalur, dari surga turun ke bumi. Natal, Jumat Si Mbelin, Paskah. Dan dari bumi, Tuhan kembali ke surga. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga untuk menjamin keselamatan, ada tempat di surga. Itu kekuatan kita. Segala kekuatan yang kekal di dalam tahta Tuhan. E makana la ngadi-ngadi kita ngataken, "Puji Tuhan, praise the Lord." Allah adalah Raja, bukan Raja yang menuntut, bukan Raja yang menghukum, tapi Raja yang mengasihi, Raja yang mempersiapkan tempat bagi anak-anaknya. "Aku pergi untuk menyediakan tempat bagimu. Aku pergi untuk mempersiapkan segala sesuatu bagimu, dan Aku akan datang kembali untuk menyambut engkau." Dan gambaran di Alkitab mengatakan, menyambut engkau sebagai seorang mempelai laki-laki yang akan menyambut mempelai perempuan. GBKP Runggun Cengkareng, kita kerina enggo kin kita ersikap dan layak menjadi mempelai perempuan Allah? Dan ini gambaran yang sangat intim. Cinta kasih yang paling inti yang digambarkan dalam hubungan suami istri. Kerekatan, kedekatan yang sangat. Itu makanya jangan cemarkan diri kita. Gereja harus senantiasa mempersiapkan diri dengan tidak menodai, tidak mencemari tubuh Kristus. Gereja harus bersiap untuk menjadi mempelai perempuan. Alu kai? Alu ngelakoken si ngena ate Tuhan. Alu kai? Alu nehken Berita Si Meriah e. Carana uga? Arah pengerananta, perbahanenta, perukurenta. Man bandu anak-anak kami Permata, kalau kam dapat kesempatan kuliah ke luar negeri, cidahken kuasa keleng ate e. Adi kam dapat kesempatan kuliah la ras nande bapandu, buktikan kam anak-anak Tuhan, bukan orang sembarangan. Sehingga walaupun kam tidak bersama orang tuandu, tapi kam bisa buktikan, kam bisa dipercaya. Kam jaga dirindu, kam jaga tubuhndu, kam jaga karakterndu, tutus kam kuliah. Karena nggak tega kam merusak dirindu dengan narkoba, pergaulan seks bebas, dengan tawuran. Karena kita ini mempelai perempuan Allah. Je dalanta nehken Berita Si Meriah e. Man bandu Mamre kami, la kam tega nokohi atau ngelakoken si la ngena ate Dibata, terlebih-lebih nandangi keluarga. Karena kita ini mempelai Allah yang dipersiapkan, sehingga ketika datang kembali Yesus ke dunia ini, Dia menyambut kita dalam sukacita pesta. Cinta kasih itu yang perlu kita pegang. Dan itu terlihat dalam kehidupan keluarga kita. Ada kesatuan, kesehatian di tengah keluarga kita. Berlaku jujur kita, bertanggung jawab, setia. Karena kita ini saksi-saksi Kristus i doni enda. Ia akan datang kembali setelah menyediakan tempat bagi kita. Karena di mana Aku berada, di situ engkau berada, nina Tuhan. Em kemalemen ate man banta. E maka i bas bahan khotbahta, Perbahanen Rasul 1 ayat 9 seh 11, kenca ikatakenna si e, iangkat Ia ku Surga i lebe-lebe rasul e nari, jenari lit embun ngeligeni Ia erbahanca lanai Ia idah rasul-rasul e. Asum rasul-rasul e natap denga ku langit kempak Jesus si enggo lawes e, rempet tedis dua kalak dilaki i deherna, uisna mbentar. Nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bagi enggo idahndu Jesus iangkat ku Surga, bage ka Ia pagin reh mulihken." Hai orang Galilea, mengapa engkau melihat seperti ini? Ingatlah, Yesus yang kau lihat diangkat ke surga akan datang dengan cara yang sama kembali ke dunia. Hai jemaat GBKP Runggun Cengkareng, ise pe kita ngikuti kebaktin enda, teklah kita. I bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus, Ia labo terjeng nangkih saja, tapi kenca sikapkenna ingan, i bas waktuna kari, mulihken Ia ndahi kita. Karena Tuhan mau, di mana Dia berada, di situ juga kita berada. Dan Tuhan tidak biarkan kita melumang. Berekenna Kesah Si Badia man banta. Si mabai kita erlajar ngelakoken si ngena ate Tuhan, berjuang erpala-pala ncidahken kiniulin. Kita berdoa untuk GBKP yang sedang berproses mengirim utusan-utusan penginjil. Tapi kita bisa menginjili melalui kehidupan di tengah keluarga kita, di tengah usaha kita, i tengah pendahin kita, i tengah perkuliahen kam anak kami, di tengah godaan, tantangan, pengaruh yang ada melalui sosial media. Jemaat GBKP Runggun Cengkareng bisa menjadi berkat melalui status sosial yang kam perlihatkan. E maka hati-hati genduari perpulungen, Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, Permata kami, KKR. Tiap kali kam mengupload status di Facebookndu, Instagramndu, Twitterndu, pikirken lebe. E Enda mbabai kemalemen ate man Tuhan, ntah encurnaken gelar Tuhan. Sebab enggo sikapken Tuhan ingan i surga man banta. Yang Tuhan minta setia, ula kari pengelako statusta, pengelako perbahanenta, reh Tuhan, nina Tuhan, sentabi nakku, pendeta pe kam, pertua diaken pe kam, emeritus pe kam, pengurus Moria pe kam, pengurus Mamre Saitun Permata pe kam, song leader pe kam, organis pe kam, la kutandai kam. Erkiteken perbahanen pengkebetta. Itu makanya Tuhan berikan Roh Kudus kepada kita. Oleh karena itu, perpulungen hari ini kita mau katakan, siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus yang naik ke surga adalah Kristus Raja Pemenang. E maka enda simbol kain gerejanta kan ada salib dan mahkota. Siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus yang naik ke surga adalah Kristus yang mengutus kita mengabarkan Injil ke seluruh dunia. Siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus yang naik ke surga adalah Kristus yang bersama dengan Bapa mengutus Roh Kudus menjadi pendamping bagi gereja. Dan tidak hanya itu, siapakah Kristus yang naik ke surga? Kristus adalah Tuhan kita yang mempersiapkan tempat bagi kita di surga dan akan kembali menyambut kita. Oleh karena itu, pekerjaan Tuhan tidak bisa berhenti. Yesus naik ke surga, tugas tanggung jawab itu diberikan sekarang kepada kita. Melalui perkataan kita, melalui sikap hidup kita. E maka mulai wari enda silakoken me kebaktin pra pekan doa. Mindo kal kami dalanken e bas keluarganta. Dalanken e. Guna kita tetap mengingat, kita ini mempelai Tuhan. Wari enda pagi Sabtu kita kebaktin pra pekan doa silakoken kita i rumah masing-masing. Mulai wari Minggu tanggal 29 seh wari Sabtu tanggal 4 Juni, kita ngelakoken kebaktin pekan doa. Tema umum kebaktin pekan doanta pengajaren kerna ertoto. Sebab e gegehta asamta guna tetap erpengendes man Tuhan. Salah sada poinna kari bas kebaktin pekan doa wari peempatken ertoto ras pengalemen, berdoa dan pengampunan salah. Me singet doa Bapa Kami, "Adi la kin alemindu salah kalak kempak kam, aku pe la kualemi salahndu." Jadi kita berproses untuk belajar setia kepada Tuhan. Di akhir renungan ini kami berbagi pengalaman seorang pendeta. Sederhana sekali yang dia saksikan. Dia saat ini sedang belajar di Amerika, di daerah Amerika, lalu dia sudah 20 tahun tidak lagi kuliah. Jadi MTh-nya sudah 20 tahun yang lalu, sekarang dia dapat kesempatan, ya, belajar singkat untuk mendalami tentang khotbah. Yang menarik akap kami bagenda nina, "Aku ngenca mahasiswa si bahasa sehari-hariku, bahasa ibuku la bahasa Inggris. Aku ngenca," nina. E maka mereka dapat tugas guna mempraktekkan berkhotbah tanpa teks dalam bahasa Inggris. Bayangkenndu, memang ia secara tes enggo lulus kuliah ku Amerika, tapi di hadapan orang-orang yang biasa bahasa Inggris kan kita bisa bayangkan tuh, aksen kita kah, tenses kita kah, cara kita ngomong kah gitu. Jadi dia sangat ketakutan gitu. Lalu i bas paksana ia harus nehken firman Tuhan, i bas praktek e, dia coba sebisanya. Pengalamannya bilang begini, "Aku tahu tensesnya banyak yang salah, karena bahasa Inggrisku masih broken English. Aku tahu cara aku membacakannya, aksennya itu masih aksen Jawa, karena dia dari GKI. Tapi yang membuat aku kuat adalah tatapan mata orang-orang itu bukan tatapan mata menyelidiki dan menghakimi. Bukan tatapan mata mencela dan meremehkan. Bukan tatapan mata menyudutkan dan mengecilkan. Tapi mereka mendengarkan dengan antusias. Mereka tidak serta-merta mencela karena aksenku, dialogku masih Inggris berlogat Jawa. Tapi justru itu membuat aku akhirnya berjuang memperbaiki diri." Bukankah itu salah satu cara kita mbarken Berita Si Meriah e, perpulungen? Dengan tatapan mata yang tidak serta-merta menyudutkan dan meremehkan. Belajar kita dengan pertolongan Roh Kudus Tuhan, sehingga kata-kata kita pun bukan kata-kata yang membuli, tapi menguatkan. Itu bisa kalau hati kita dipenuhi oleh Roh Kudus. E maka adi lit kalak si ngisak-ngisak kam, nggak usah balas. Kenapa? Karena nggak ada lagi isak-isak e bas kita, ma bage. Lanai sieteh ngisak-ngisak. Adi tehndu denga ngisak-ngisak, berarti lit denga ngisak-ngisak bas pusuhndu. E maka bertobatlah. Tapi adi lit kalak ngisak-ngisak kam lalu kam diam nggak tahu membalas, berarti nggak ada lagi kosakata ngisak-ngisak bas kita. E maka orang seperti itu perlu kita doakan, bukan icikuraki atau dicaci maki. Itu salah satu cara kita untuk nehken Berita Si Meriah. Adi ngasup denga kita ngisak-ngisak, walaupun dalam hati, bertobat kita dan berproses. Karena apa yang keluar dari mulut, itu ada dalam hati. Dibata si masu-masu kita, i bas kenangkian Tuhan Yesus Kristus kita bersukacita, karena Allah kita Allah pemenang, Allah yang mengutus kita memberitakan Injil, tapi Dia berikan penolong kepada kita, Roh Kudus, dan Dia sediakan tempat bagi kita di surga. Kita hanya numpang di dunia ini. Jangan terlalu terikat akan dunia ini. Dibata si masu-masu kita, amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pengasup kami, Bapa. Bereken kami hati yang setia dan taat menjadi perberita si meriah i bas kegeluhen kami. Adi lit kesempaten kami nehken keleng ateNdu e, arah pengerana perukuren perbahanen kami, arah status sosial media kami, arah teman-teman sada dahin kami, arah tetangga kami, arah teman-teman sada sektor kami, sada runggun kami, bage pe i tengah jabu kami, sampati kami. Gelah ula kami terpengaruh ngelakoken si la ngena ateNdu, erkiteken sekelewet kami ngelakoken si la ngena ateNdu. Sebab Kam enggo menang, Raja si erkuasa nandangi geluh kami. Berkuasalah atas hidup kami, Tuhan. Berkuasalah atas hati, pikiran, jiwa, dan tubuh kami. Kam, Tuhan, Raja yang berkuasa atas kami. Dengan pertolongan Roh Kudus, Tuhan, kami dituntun, kami dibimbing. Minimal kami belajar untuk tidak gampang menghakimi, untuk tidak gampang untuk memaki, menyudutkan, atau mengecilkan. Tolong kami, Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga. Enda kami ras pertoton kami. Ras kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen i Dolok Tedis. Enggo sialoken Kata Dibata, genduari mari sirespon Kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Gundari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1, Roma bindu 12 ayat 1. O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen ras kita rende, arah kitab ende-endenta nomor 450 bait 1, endesken kami man bandu sada bagin pemerendu. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, reh persembahen bandu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, berendu kami kesempaten nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu. Sebab tep-tep kali kami nehken persembahen man bandu, em persingeti kami, maka kerina si lit i bas kami, uluna i bas Kam nari, Kam si merekenca. Aloken persembahen kami enda, Tuhan, bagi boi si merim si ngena atendu. Ajari gerejandu makekenca gelah sentudu ras peratenndu, janah bere kami gegeh kengasupen gejapken pasu-pasu Tuhan bas kegeluhen kami, gelah mabai kami tetap ngasup ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Ras em pegegehi kami, mabai kami megenggeng setia erkiniteken man bandu ras ngelakoken si ngena atendu, sebab Kam Dibata kami si erkuasa nandangi diri kami, nandangi kegeluhen kami, nggeluh ras mate kami, Kam si empuna. Bujur Bapa si ni Surga, pengasup kami Tuhan, jadi pancur keleng atendu, nehken Berita Si Meriah kerna keselamaten si i bas Kam nari, Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kebaktin perapekan doa i tengah-tengah gerejandu GBKP, ras kami pe i bas Runggun Cengkareng ngelakokenna bas jabu-jabu kami ngelakokenca, Tuhan. Pasu-pasu Tuhan mulai wari enda, benaken wari enda, Jumat ras Sabtu, i tengah jabu-jabu kami. Tolong kami, Tuhan, gelah mediate kami kerna si, sebab e dalan kami nggejapken kuasa keleng ate Tuhan. Sediaken kami waktu ngelakoken kebaktin perapekan doa enda i tengah jabu-jabu kami. Terpuji Tuhan. Bage pe iumputi ku kebaktin pekan doa, mulai wari Minggu tanggal 22 Mei seh ku wari Sabtu tanggal 4 Juni. Pasu-pasu Tuhan. Enda dalanna kami setia, Tuhan, belajar setia kepada Tuhan. La kami jungut-jungut ndalankenca, Tuhan. Ikuti kami alu dem kiniteruken ukur, sebab igejap kami, kami enda anak-anakNdu, Tuhan. Mari Bapa erdalan kerina alu mehuli, subuk perapekan doa ras kebaktin pekan doa i belang-belang GBKP. Janah itutup kari i bas kebaktin Minggu tanggal 5, i je kami mperingeti nusurna Kesah Si Badia alu lakon persadan si badia. Tuhu-tuhu enda mbabai meteguh kiniteken kami, mbabai megenggeng kami ngelakoken si ngena ate Tuhan. Tolong kami, Tuhan, sampati kami. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kekelengen kami i bas pemulihenna ras irawat i rumah sakit, irawat i rumah. Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Subakti ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Malem atena sebab gejapkenna Dibata sekawalna, Dibata ngarak-ngarak, la pernah tadingken Dibata kekelengen kami enda arah Kesah Si Badia. Semangat ia, janah tetap erpengendes man Tuhan. Tetap paguh, tetap megegeh daging kulana. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, semaka keluarga pe tetap ermeriah ukur ras ngejapken kuasa keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu anak-anakNdu si ngikuti kebaktin wari enda, Tuhan. Tuhu-tuhu kataNdu pulkaken pusuh perukuren kami. Kami bukan orang sembarangan. Kami diperlengkapi Tuhan dengan Roh Kudus Tuhan, agar kami menyatakan kuasa kasih Tuhan. Semaka reh Kam pagi mulihi alo-aloNdu kami sebagai pengantin mempelai perempuan, sebagai orang yang dikasihi Tuhan. Sampati ngawani perpulungenNdu, Tuhan. BerekenNdu kesah kinirsadan ku tep-tep jabu-jabu, sada ari, sada ukur tengah jabu, sepengodak, sepengole. Uga pe beratna baban geluh enda, tapi adi siangkan sepengodak, sepengole, pasti ngasup ngalakenca erkiteken gejapken kuasa keleng ate Tuhan. BerekenNdu kesehaten si mehuli, Tuhan, berekenNdu kejuah-juahen, berekenNdu rejeki si simpar man anak-anakNdu. Pasu-pasu kegeluhen, pasu-pasu usaha, pasu-pasu anak-anak, subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Ajari orang tua jadi usihen man anak-anak, i bas erkiniteken man bandu, i bas ngelakoken si ngena atendu. Semaka anak-anak pe idahna kuasa keleng ate Tuhan arah nande bapana, mabai ia menjagai dirina, metenget ia nandangi pergaulan, tutus ia bas perkuliahenna, tutus ia bas pendidikenna, tutus ia i bas ndalani kinitekenna man Tuhan. Bage pe anak kami si kitik denga i bas proses pertumbuhen, mehuli pertumbuhenna, Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, semaka anak kami enda, anak-anak kami jadi pancur keleng ate Tuhan, berperan aktif di tengah bangsa ini, dan muat bagin i bas pelayanan di tengah gereja Tuhan. Semaka anak kami jadi rudang-rudang si merim man Tuhan, bage pe igejapken di tengah keluarga ras gereja. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe kemahenNdu, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis, pemusik, ras song leader, tim inventaris, tim verifikasi, berendu Kesah Kinirsadan, Kesah ergiah-giah ngelai Tuhan, sepengorak sepengole kami Tuhan, tetap kami mereken si mehulina i bas pelayanen man Tuhan, i bas lit si kurangna radu ras kami mpelajari sampekenasa, i bas si enggo mehuli e tetap kami ngelakoken terulin asang si e, gelah pelayanen i tengah gerejandu banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe bangsa ras negara kami. Terpuji gelarndu Tuhan, teridah terkendali kal si terpapar COVID-19, janah enggo mulai memasuki persiapan endemi, janah gerejandu khususna gereja GBKP Runggun Cengkareng pe merencanaken mulai tanggal 5 Juni enggo ilakoken kebaktin secara hybrid, onsite di gereja dan online dari rumah, dua-dua sektor. Tuhan, pasu-pasu gelah tetap kami metenget, jagai kami diri kami, jagai kami kesehatan kami, tingkatkan kami daya tahan tubuh kami, semaka tetap kami banci ndalani kegeluhen kami mulai berdampingan dengan COVID-19. Persiapkan gerejandu khususna Runggun Cengkareng guna mempersiapkan ibadah secara onsite. Bujur Bapa, pasu-pasu bangsa ras negara kami, i bas kuasa Tuhan tetap terjaga kestabilan sosial, ekonomi, politik, dan budaya. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi kinirsadan bangsa kami, tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Bujur Tuhan, pasu-pasu anak-anakndu si ngelai i bas kebaktin kenangkin Tuhan Yesus Kristus wari enda, Tuhan si masu-masu. Tetap berikan kami hati yang setia dan hati seorang hamba dalam melayani Tuhan. La kami meros, tapi lakoken kami si mehulina kal. Tama kemulian man bandu saja. Bujur Bapa si ni Surga, malem meriah ate kami, i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus Kristus, la aru ate kami, lanai kami mbiar, sebab geluh kami enggo ijaminindu Tuhan. E maka ipuji ras ipebadiaken kami Kam, iendesken kami diri kami, ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebe kami, janah pakeken kami jadi suruhenndu, jadi ajar-ajarndu, jadi perberita si meriah. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami Tuhan reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapken Dibata ingan si mehuli man bandu. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. Mari sipuji Dibata arah ende-endenta nomor 327 bait 1 ras 2, Tuhan Dibata si nemani. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken Dibata man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji Tuhan, kebaktin Tuhan Yesus nangkih ku Surga, enggo erdalen alu mehuli, Kata Dibata enggo seh man banta i bas paksa enda. Guna si e, sibengketi paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen kundul kam kerina. Bujur ban Pendeta Asnila si enggo menabur firman i bas paksa enda. Bujur i bas pelayanan kerina BPMR, bage pe organis, peniup saksofon, song leader, ras tim multimedia. Terpuji Tuhan i bas pelayananta i bas wari enda. Sentabi, lit ndai sitik gangguan internet, e maka lit gangguan i bas kebaktinta. Ipersingeti kami mulihi mulai kari berngi seh wari Sabtu ilaksanaken kebaktin doa keluarga i tengah jabuta masing-masing. Enda pe iarapken kami ban banta kerina jemaat GBKP Cengkareng banci sipeseh laporenna man pengurus PJJ, baik kehadirenta i bas doa enda ras persembahenta. Seh jumpa kita i bas kebaktin Minggu tanggal 29 Mei 2022. Tetap ikuti protokol kesehatan, sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Salom.